it's me, I just cut my hair. C'est moi, j'ai juste coupé mes cheveux. If you like my new haircut, my new hairstyle, please like. Si vous aimez ma nouvelle coupe de cheveux, merci de liker pour me le faire savoir. Vous savez que c'est la première fois, it's the first time I've had my hair that short. Hein, c'est la première fois que j'ai les cheveux aussi courts. Alors, si vous aimez, merci de me le dire, ça me fera plaisir. Et je ne sais pas, dites-moi si vous préférez les cheveux longs ou les cheveux courts. Je suis curieuse de savoir. It's a big change. Et si vous voulez tout savoir, ça s'appelle des vanilles. New style, new haircut, and new thing today. Que des nouveautés cette semaine. Nouvelle coupe de cheveux et un flashback. Je vous amène dans le passé tout en vous gardant dans le présent. Vous allez tout comprendre, je vais vous expliquer tout de suite. Et d'ailleurs, vous verrez encore une autre coupe de cheveux dans la leçon du jour qui est un replay. Comme ça, vous verrez en plus le avant-après. Vous me direz en commentaire ce que vous en pensez. Est-ce qu'il y a eu un grand changement? Est-ce que vous voyez la différence? Je l'espère. Et d'ailleurs, pour continuer cette thématique des cheveux, attention, ne vous trompez pas en anglais. Vous savez que c'est trompeur. Les cheveux, en anglais, c'est toujours singulier. Hair, ok? Nous, on dit les cheveux, en anglais, ils disent hair. Un petit moyen mémotechnique pour vous souvenir que les cheveux, c'est toujours au singulier en anglais, eh bien, pensez à la chevelure, ok? Nous parlons de cheveux, eux, ils parlent de chevelure, et la chevelure, c'est singulier. Comme ça, c'est un petit moyen pour vous souvenir que les cheveux, en anglais, ce sera toujours au singulier, ok? Hair, à ne pas confondre avec hairs, parce que si vous mettez le pluriel, hairs, on ne parle plus de cheveux, on parle de poils. Donc ça pourrait créer de sacrés quiproquos. Ok? Donc les cheveux se dit hair et les poils se dit hairs au pluriel. Voilà pour ce petit moment capillaire. Et la leçon du jour qui va suivre, c'est un bon moyen de vous faire travailler ou retravailler ces verbes et prépositions que vous allez voir juste après dans la leçon. Et vous me direz en commentaire, comme d'habitude, j'attendrai vos commentaires par rapport à tout cela, ce que vous aurez appris, le changement, la nouvelle coupe de cheveux. Et puis, je vous mettrai également en description, dans la barre de description, l'article, le fameux article. Comme ça, vous aurez toute la retranscription du cours en vidéo. Ainsi, vous aurez tous les exemples écrits noir sur blanc. Voilà, et bien au travail, je vous laisse travailler tout de suite avec la suite. Have a very nice day and see you soon. Bye bye. Hello Happy Learners, je suis ravie de vous retrouver pour cette nouvelle vidéo du défi. Le mot du jour commence donc par la lettre K, K en langue des signes. Et le mot du jour est un verbe et c'est le verbe keep, to keep. Alors, to keep est un verbe irrégulier. Les trois formes sont les suivantes. To keep, kept, kept. Au présent, I keep. Au passé composé, au prétérit, I kept. Et au present perfect, par exemple, I have kept. To keep signifie garder. Garder ou conserver. Par exemple, I kept this book because I liked it. J'ai gardé ce livre parce que je l'aimais bien. Autre exemple. I kept this for you. J'ai gardé ça pour toi. Voilà la première signification, la plus courante de keep. Maintenant, voyons une autre signification totalement différente. Et pourtant, le verbe principal utilisé est bien le verbe keep. Donc là encore, ça vous rappelle l'importance des prépositions. Comment une préposition, une petite préposition de 2 lettres peut changer complètement le sens d'un mot. To keep on. To keep on signifie continuer. Plus précisément, to keep on doing. Ça, c'est continuer de faire quelque chose. Par exemple, she keeps on reading this book. Elle continue de lire ce livre. Donc, to keep on plus verbe en ing signifie continuer de. To keep, tout simplement, sans la préposition on, to keep plus verbe en ing signifie également continuer de faire quelque chose. En fait, to keep plus ing
ou to keep on plus ing signifient tous deux continuer de faire quelque chose. Donc dans ce cas-là, c'est surtout le verbe en ing qui va faire que le verbe en question signifiera continuer de. Mais il y a quand même une petite nuance, une petite différence entre to keep doing something et to keep on doing something. Laissez-moi vous donner deux exemples pour illustrer la différence. Si je prends l'exemple du livre, she keeps reading this book. Elle continue de lire ce livre. Ou bien she kept working until 8 p.m. Elle a continué de travailler jusqu'à 20h. Autre exemple. The policeman kept on chasing the thief. Le policier a continué de poursuivre le voleur. Donc là, dans ce second exemple, he kept on chasing the thief. Je ne sais pas si vous voyez, mais il y a une notion supplémentaire par rapport à juste keep plus verbe en ing. Eh bien, la notion supplémentaire, la nuance supplémentaire et la connotation supplémentaire avec keep on plus ing, c'est la notion d'insistance, de persévérance, de détermination même. C'est ça la différence entre keep plus verbe en ing et keep on plus verbe en ing. Les deux signifient continuer de faire quelque chose, continuer à faire quelque chose, mais to keep on plus verbe en ing aura la connotation supplémentaire de persévérance, de détermination. Vraiment, on insiste sur une action. Une dernière signification avec le verbe keep, c'est la signification, et là encore on va utiliser une préposition, to keep up. To keep up. J'ai un exemple parfait pour vous l'illustrer. This double challenge is quite tough, but I'm keeping it up. I'm keeping up. Donc je répète. This double challenge is quite tough, but I'm keeping up. Ce double défi n'est pas si simple, hein, mais je tiens coup, je suis le rythme. Vous voyez, donc to keep up, c'est suivre, réussir à suivre quelque chose. Là, en l'occurrence, c'est suivre le rythme du défi, par exemple. Il rappelle un peu la signification du verbe to, que j'ai étudié dans la vidéo avec la lettre C, to catch up with, suivre le rythme de quelqu'un pour rattraper quelqu'un. On retrouve un peu de cette signification. Et il y a une petite expression avec to keep up, c'est keep up the good work. Keep up the good work. Je l'ai déjà utilisé dans certains articles pour vous dire c'est bien, continuez comme ça. Keep up the good work. Donc, je récapitule. To keep, garder ou conserver. To keep plus verbe en ing ou to keep on plus verbe en ing signifie continuer de faire quelque chose. To keep up signifie suivre. Et keep up the good work, continuer comme ça. Donc je vous le dis, keep up the good work. Continuez comme ça en anglais. Continuez de vous améliorer avec toutes ces vidéos, tous les articles, les podcasts et bien plus encore. Vous y arriverez. Vous pouvez progresser. Tout le monde peut progresser. Si vous saviez le nombre d'élèves que j'ai suivis, et j'aurai peut-être l'occasion de vous parler d'une ou d'un élève, mais vraiment, je vous assure, tout est possible. Quel que soit votre niveau, vous pouvez progresser et atteindre le niveau que vous souhaitez. C'est possible. Yes, you can. Ok. Donc, sur ce, je vous souhaite une bonne soirée
ou une bonne journée, selon l'heure à laquelle vous visionnerez cette vidéo. Et moi, je vous retrouve avec plaisir demain. Si vous avez aimé cette vidéo, merci de liker et de partager. Talk to you tomorrow. Bye bye.